Luna, la gatita negra, salta sobre el muro del jardín bajo la luna llena. Esta es su historia. Luna vive en una casa pequeña con un jardín bonito. Cada noche, sale a pasear cuando todos duermen. Las estrellas brillan en el cielo oscuro. A Luna le encanta la noche. Luna es una gatita muy curiosa. Quiere saber todo sobre todo. Esta noche persigue una luciérnaga entre las flores. Luna salta, corre y juega sola. Su campanita hace rin, rin, rin. Al otro lado del jardín hay una casa vieja. Es grande, gris y muy silenciosa. Nadie vive allí desde hace muchos años. Sus ventanas están siempre oscuras. Luna la mira desde el muro todas las noches. Los gatos del barrio hablan de esa casa. Dicen que por la noche pasan cosas extrañas. Dicen que es mejor no entrar nunca. Pero Luna no sabe si son verdad. Esta noche, la casa vieja parece diferente. La luna ilumina su puerta de madera. El viento mueve la hierba alta del jardín. Luna inclina la cabeza y observa con cuidado. Algo le llama mucho la atención. Todo está muy silencioso esta noche. Demasiado silencioso, piensa la gatita. No cantan los grillos ni sopla el viento. Sus orejas negras se levantan despacio. Luna espera quieta, sin hacer ruido. De pronto, de la casa vieja sale un ruido extraño, Luna siente un poco de miedo. Pero también siente mucha curiosidad. El ruido suena otra vez, más fuerte. Viene de una ventana abierta de la casa. Luna mira la ventana con los ojos muy grandes. ¿Qué puede hacer ese sonido tan raro? El pelo negro de Luna se eriza entero. Su campanita tiembla bajito, rin, rin. Sus bigotes apuntan hacia la casa vieja. Tiene las patitas frías de miedo. Pero no puede dejar de mirar. Luna imagina un monstruo grande y peludo. Un monstruo con 1000 dientes enormes. Quizás vive dentro de la casa vieja. No, mejor no pensar en eso. Entonces Luna ve algo en la ventana. Una luz pequeña y blanca se mueve dentro. La luz baila despacio, de un lado a otro. Luna abre mucho sus ojos dorados. ¿Qué es esa luz tan misteriosa? Luna mira hacia su casa un momento. Su camita calentita la espera allí. Puede volver y dormir tranquila toda la noche. Nadie va a saber que tuvo miedo. Pero Luna es una gatita valiente. Su curiosidad es más grande que su miedo. Quiere saber qué hay en la casa vieja. Respira hondo, 1, 2, 3 veces. Y camina despacio hacia la puerta. Luna empuja la puerta vieja con su patita. La puerta se abre con un crujido largo. La gatita entra paso a paso en la oscuridad. Dentro, todo está oscuro y silencioso. Hay polvo gris por todas partes. Las telarañas cuelgan del techo como cortinas. Luna camina muy despacio y con cuidado. Sus patitas no hacen ningún ruido. La luz de la luna entra por la ventana. Los muebles duermen bajo sábanas blancas. Parecen fantasmas grandes y muy quietos. Luna los mira con un poco de miedo. Pero son solo sillas y mesas viejas. Luna camina entre los muebles tapados. Sus patitas dejan huellas en el polvo. 1, 2, 3, 4 huellas pequeñas. La casa es mucho más grande por dentro. Una escalera vieja sube hacia la oscuridad. Cruje con el viento, cric, cric, cric. Luna pone una patita en el primer escalón. Lo piensa mejor y se queda abajo. El ruido no viene de arriba. En un rincón hay un reloj muy antiguo. Está parado desde hace muchos años. Al lado descansa un piano lleno de polvo. Esta casa guarda muchas historias viejas. De pronto, el ruido suena otra vez. Ahora está muy, muy cerca. Luna se queda quieta como una estatua. Sus orejas apuntan hacia la sala grande. Algo brilla al fondo de la oscuridad. Una luz blanca y suave flota en la sala. La luz se acerca más y más a Luna. La gatita cierra los ojos. ¿Qué será?
Luna corre a esconderse detrás de un sillón. Es un sillón viejo con una sábana blanca. La gatita se hace muy pequeñita. Solo sus orejas salen por un lado. El corazón le late a toda velocidad. La luz blanca baila en el aire de la sala. Sube y baja como una pluma suave. Deja chispitas brillantes por donde pasa. Es una luz bonita y misteriosa a la vez. Hace un poquito de frío en la sala. Luna tiembla detrás del sillón viejo. Su campanita suena bajito, rin, rin. La gatita la sujeta con la patita. SHHH, campanita, nos van a escuchar. La luz se detiene en el centro de la sala. Se queda quieta, flotando en el aire. Parece que está esperando algo especial. O quizás está buscando a alguien. La casa entera contiene la respiración. Luna espía con un solo ojito dorado. La luz blanca brilla en su ojo curioso. Es redonda y suave como una nube pequeña. No parece un monstruo de 1000 dientes. Pero Luna todavía tiene un poco de miedo. Despacio, la luz flota hacia el sillón. Cada vez está más y más cerca de Luna. La gatita no sabe si correr o quedarse. Cierra los ojos muy fuerte y espera. La luz se para justo delante de ella. Es un fantasmita pequeño que llora. Se llama Nube y está muy solo. No quiere asustar a nadie, solo busca un amigo. Nube cuenta su historia con voz suave. Vive solo en la casa desde hace años. Antes había una familia con niños felices. Pero un día todos se fueron muy lejos. Y Nube se quedó solito para siempre. Nadie visita nunca la casa vieja. Nadie juega con Nube ni habla con él. El fantasmita pasa las noches contando estrellas. Pero las estrellas no saben jugar. Su no es para dar miedo. Es su manera de cantar cuando está triste. Nube canta para no sentirse tan solo. Luna escucha con los ojos llenos de ternura. Ahora ya no siente nada de miedo. Luna se acerca y le da su patita. Seca las lagrimitas brillantes de Nube. Yo puedo ser tu amiga, dice la gatita. Los ojos azules de Nube brillan de alegría. Es su primer amigo en muchos años. Los dos juegan al escondite entre las sábanas. Nube se esconde dentro del piano viejo. Las teclas suenan y lo descubren rápido. Luna ríe y el fantasmita ríe con ella. La casa vieja se llena de risas. Ahora Luna visita a Nube todas las noches. Juegan juntos bajo la luz de la luna. A veces, lo que parece dar miedo, solo necesita un amigo.